Jimin imitando los ronquidos de Jungkook. Todo empezó cuando BTS llegó al lugar donde se iban a quedar y empiezan a decidir quién va a dormir con quién. Entonces J-Hope dice, 오늘 정국이랑 같이 안 나잖아. pero en ese momento Jimin dice algo. 정국이 코 곤다해. 정국 요새 쎄. Dice que Jungkook ronca muy fuerte y de repente Jimin empieza a imitar sus ronquidos. Entre las bromas de los chicos, Jungkook pregunta, 그 정도라고? pero Jimin no se aguanta y lo vuelve a hacer.